Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom mloog, ib tsoom saib thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua zoo siab kawg nkaus li hnub no kuv rov los npaj tau ib zaj xwm txheej dab neeg hais txog deev niam ntxawm tua kwv pov tseg, yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no li txhua txhua hnub thiab. Es xws li txoj no los kuv kuj tau txais tuaj ntawm ib tug tij laug lub npe hu ua Nom Yias no nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd raws li kuv nco tsis yuam kev, tus tij laug Nom Yias koj twb keev xa ib zaug lossis ib zaj dab neeg tuaj rau kuv tham ua ntej nyob rau yav nram ntej ub lawm. Yog li ntawd kuv ua kwv los zoo siab tsis txawj tag uas koj tus ua tij tseem pab txhawb nqa thiab tseem pab xa xwm txheej dab neeg tuaj rau kuv ua kwv tham tso rau saum tshooj huab cua no. Yog li ntawd nyob rau koj txoj xwm txheej dab neeg uas yog zaj deev niam ntxawm thiab tua kwv pov tseg no, koj kuj hais tias yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li nyob rau hauv nej lub zos kiag, tshwm sim nyob rau thaj tsam xyoo 2001 no xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom mloog, ib tsoom saib thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, es los peb koom sib cog kuv yuav sawv cev muab tus tij laug Nom Yias no txoj xwm txheej dab neeg tham thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, es seb nyob rau zaj no ho yuav pib thiab ho yuav mus xaus tau zoo li cas no na. Mas kuv yuav sawv cev tam nkaus li kuv yog tus tij laug Nom Yias no tham rau peb sawv daws tau mloog txhawm rau qhov kom peb sawv daws ho to taub thiab nkag siab zoo. Mas nyob rau lub nyuag caij nyoog thaj tsam xyoo 2001 ntawd nyob rau hauv peb lub zos Swb Kab, Hib Khuam los yog Hib Qhuam ntawd, nyob hauv teb chaws Nyab Laj no. Mas lub nyuag caij nyoog thaum ntawd nyob rau hauv peb lub zos hauv no muaj ib tug tij laug lub npe hu ua Ntxoov Kuam. Mas tus tij laug Ntxoov Kuam no mas yog ib tug neeg uas yuag nqhawv siab ntshua. Tiam sis nyob rau lub caij nyoog no mas nyob rau hauv peb lub zos hauv no yeej muaj kev tsheb mus los lawm thiab. Tiam sis tshuav kiag hais tias tsis tau muaj kev tsheb puas pob zeb dub los yog hais tias tsis muaj kev tsheb ntsuab kev tsheb leem ya ntawd. Ces peb yeej muaj tej nyuag tsheb loj tsheb me, tsheb mos taus los rau tej nyuag tsheb kauj vab tej no los yeej muaj tib si lawm. Ces tus kwv los yog tus tij laug Ntxoov Kuam no kuj yog ib tug neeg uas twb muaj thaj tsam li ntawm plaub tug me nyuam ntawd lawm. Ces tus tij laug Ntxoov Kuam no kuj tuaj mus ua koob tib rau puag nram uas Nyab Laj, kuj tuaj mus nrog lawv hlais ntoo yas. Ces tseg cov poj niam me nyuam sawv daws nyob rau puag pem zos pem no ua noj ua haus. Ces Ntxoov Kuam tuaj mus ua koob tib, tuaj mus hlais yas, hlais yas no mas niag hlais hmo ntuj xwb. Ces Ntxoov Kuam kuj txawm tuaj mus hlais nrog lawv hlais yas. Ces Ntxoov Kuam txawm mus ntaus tau ib co phooj ywg nrog rau ib co Nyab Laj. Mas cov Nyab Laj ntawd hais rau Ntxoov Kuam hais tias yuav kom tsis tsaug zog es hlais yas nyob rau yav hmo ntuj ntawd mas kom haus tshuaj nees. Ces Ntxoov Kuam txawm mus nrog lawv haus tshuaj nees na ua cas tsis tsaug zog lawm tiag. Ces Ntxoov Kuam pheej tseem mus haus tshuaj nees thiab ua koob tib thiab. Ces thaum xub thawj ces yog cov me nyuam Nyab Laj uas tuaj nrog Ntxoov Kuam lawv hlais ntoo yas ntawd kuj yuav rau Ntxoov Kuam lawv haus xwb, tiam sis tom qab no ces haus mus haus los muaj yees lawm ces Ntxoov Kuam kuj cia li yuav los haus lawm thiab. Ces Ntxoov Kuam ntawd cia li ntaus phooj ywg tau nrog cov Nyab Laj ntawd hais tias lawv yuav qhov twg thiab mus rau qhov twg. Ces Ntxoov Kuam txawm hais thiab cov nyuam Nyab Laj ntawd txawm sib tham hais tias yog hais tias xa cov tshuaj nees ntawd los mus muag rau pem Ntxoov Kuam lawv lub zos mas tej zaum yuav laib muag zoo, ces tsis tas tuaj ua koob tib li lawm. Es ua lag ua luam cov yeeb cov tshuaj ntawd xwb tseem tseem muaj nyiaj ntau tshaj ua koob tib hlais yas ntawd lawm thiab no na. Ces ua mus ua tuaj ces Thaum Ntxoov Kuam ua koob tib hla yas ntawd Ntxoov Kuam kuj los tsev coj cov yeeb uas tshuaj nees ntawd coj los muag rau cov me nyuam khw me me aiv, me nyuam khw muag khoom nyob rau hauv peb lub zos hauv no. Ces kuj coj los thaum ntej coj ib hnab ob hnab kuj coj los muag rau lawv ces lawv muag rau peb lub zos pem no ces cov tub hluas kuj yuav heev lauj. Ces Ntxoov Kuam thiaj li ib sij nqa ib co los ib sij nqa ib co los ces ua ua tom qab no ces Ntxoov Kuam kuj cia li tsis ua koob tib lawm. Ces Ntxoov Kuam cia li ua lag ua luam, cia li muag tej nyuag khoom no lawm xwb no. Ces Ntxoov Kuam nkawd lub neej los kuj muaj zuj zus tuaj lawm thiab tiag, kuj pib muaj tsheb mos taus, es kuj pib ua vaj ua tsev zoo ua ub ua no li lawm thiab. Ces poj niam me nyuam los kuj hnav khaub ncaws tshiab, poj niam me nyuam los kuj tau noj tau haus. Ces Ntxoov Kuam kuj rais ua ib tug neeg xwm teb xwm chaw mas nyob rau yav tas los ntawd, ces Ntxoov Kuam lawv los yeej txom txom nyem thiab, tiam sis Ntxoov Kuam mus ntaus phooj ywg nrog rau cov Nyab Laj ntawd. Ces Ntxoov Kuam mus nrog lawv ua koob tib, mus nrog lawv ua lag ua luam tshuaj nees ntawd ces Ntxoov Kuam kuj yog hais tias muaj nyiaj los lawm qhov ntau. Ces ua los tom qab no cov Nyab Laj ntawd hais rau Ntxoov Kuam hais tias xa yeeb mus rau sab toj siab no mas tsis laib ntau, vim rau qhov hais tias lawv tsis yog hais tias yuav yuav kom ntau tsheej hnab los yog hais tias tsheej tsheb, lawv tsuas yog yuav ib ob hnab muag tas lawv mam li rov qab yuav dua. Yog ua li no ces tau nyiaj tsis ntau, es kom Ntxoov Kuam thiab sawv daws lawv xa mus lawm nram nroog. Ces thaum no Ntxoov Kuam lawv xa mus muag rau hauv nroog loj. Ces Ntxoov Kuam lawv mus ob zaug lawm, ces zaum thib ob ntawd tsis muaj hmoo thiab los yog kuj muaj hmoo thiab los mas, Ntxoov Kuam lawv xa mus ces tub ceev xwm muab lawv caum ces zaum ntawd Ntxoov Kuam khiav dim thiab. Ntxoov Kuam khiav dim ces Ntxoov Kuam thiaj li ntshai, Ntxoov Kuam thiaj li hais tias, Ub, xa mus rau sab hauv nroog no mas nws phom sij heev, muaj tub ceev xwm tej caum caum li no zoo rau qhov lawv ntes tsis tau yus. Yog luag tej ntes tau yus ces ntshe yuav nyob txim tas txhiab tas txhi los yog hais tias ntau lawm ntshe tseem raug tua pov tseg. Vim rau qhov tias cov yaj yeeb cov tshuaj nees no mas yog ib yam uas txhaum kev cai loj heev. Yog li ntawd Ntxoov Kuam thiaj li uas rov qab ua los mus rau pem zej pem zos xwb. Ces ua tom qab no lauj, tej tub ceev xwm tej nyob rau hauv zej hauv zos, tej nyob rau tej zos me no los lawv kuj xoom xaim Ntxoov Kuam hais tias tej zaum Ntxoov Kuam ua tshuaj txhaum cai, Ntxoov Kuam thiaj li muaj ceev tag npaum li ntawd, thiab Ntxoov Kuam thiaj li mus mus los los. Ces muaj ib zaug tom qab no, ces Ntxoov Kuam txawm rov qab ev khoom los mus. Ces tub ceev xwm txawm muab Ntxoov Kuam khuav laib rau pem kev, ces txawm muab Ntxoov Kuam caum ib nyuag kab, ces txawm muab Ntxoov Kuam ntes tau. Txawm muab Ntxoov Kuam ntes tau ces lawv saib ces Ntxoov Kuam kuj muaj ob hnab tshuaj tiag, tiam sis kuj yog tsis ntau. Ces lawv thiaj li hais rau Ntxoov Kuam hais tias Ntxoov Kuam ev los mus dab tsi. Ntxoov Kuam kuj hais tias yog Ntxoov Kuam ev los mus muag rau cov pem zos. Ces lawv txawm nug Ntxoov Kuam tias Ntxoov Kuam twb ev los pes tsawg lwm lawm. Ces Ntxoov Kuam hais tias Ntxoov Kuam nyuam qhuav ev los kiag lwm ntawd xwb. Ntxoov Kuam ev qhov twg los no los Ntxoov Kuam tias Ntxoov Kuam tsis paub, muaj ib tug uas Nyab Laj kom Ntxoov Kuam ev los mus xwb. Ces lawv thiaj li coj Ntxoov Kuam mus kaw lawm lauj. Ces lawv coj Ntxoov Kuam mus kaw li peb lub xyoos lawv mam li tso Ntxoov Kuam los. Thaum no Ntxoov Kuam poj niam thiab plaub tug me nyuam nyob rau pem zos, ces mam hnov xov thiab kwv tij sawv daws mam hnov xov hais tias Ntxoov Kuam raug ntes lawm, mas yuav raug rau txim kaw thaj tsam li peb lub xyoos. Thaum no lauj, poj niam me nyuam quaj quaj pem zos los pab tsis tau, txawm muaj nyiaj ntau npaum li cas los yuav tso tsis tau, vim rau qhov txoj cai yog txoj cai. Mas txoj cai no mas txawm luaj plaub hau xwb los yeej tsis muaj neeg hla dhau li. Yog li ntawd ces Ntxoov Kuam ua tsis tau tes li cas. Ntxoov Kuam thiaj li yuav tau ua siab mus nyob nkuaj, yuav tau ua siab mus nyob txim peb lub xyoos mam li los. Thaum no Ntxoov Kuam poj niam nyob rau pem tsev ces tsis paub mus khwv noj khwv haus qhov twg, niaj hnub mus ua teb rov qab los tsev. Poj niam khwv khwv tas kev nrho, es mus ua teb yug plaub tug me nyuam ntawd, plaub tug me nyuam ntawd los twb tsis tau loj thiab no na. Tus tub hlob ces twb tsis tau tiav hluas nraug. Yog li ntawd khwv khwv txom txom nyem muab uas Ntxoov Kuam tej nyiaj tej txiaj Ntxoov Kuam khwv coj los cia rau pem tsev siv tag nrho, es txawj siv xwb tsis txawj mus khwv los, es muab tej tsheb mos taus tej muag tawm kom tau nyiaj coj los siv tos Ntxoov Kuam los. Ces tom qab no lauj, muag ub muag no tas los tsis txaus siv, txom txom nyem tag kev nrho, lam ua noj ua haus rau ub rau no xwb. Ces nyob los tom qab no cov niam tub txom txom nyem ces nyob rau hauv peb lub zos hauv no, ces uas kuj yog kiag Ntxoov Kuam lawv pawg kwv tij ntawd kiag xwb ntag. Tiam sis mas kuj ho yog uas tus tij laug kwv tij lawm thiab. Ces Ntxoov Kuam lawv muaj ib tug tij laug kwv tij lub npe hu ua Zam Teev no. Mas Ntxoov Kuam lawv tus hlob Zam Teev no ces yeej yog uas tij tub kwv tub thiab xwb no na. Mas tus hlob Zam Teev no mas kuj yog ib tug neeg uas yuav kom muaj muaj nyiaj kuj yeej tsis muaj nyiaj thiab ntag. Tiam sis kuj yog ib tug neeg uas txaus noj txaus haus, yog muab piv txwv rau hauv cov kwv tij cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv no ces kuj yeej yog uas cov muaj lawm thiab no na. Ces niam Ntxoov Kuam thiaj xav hais tias txom nyem tag npaum li no tsis muaj nyiaj siv li ces txiv los txiv tsis nyob lawm thiab, ntshe yuav tau mus txais kwv txais tij los siv tso lwm hnub Ntxoov Kuam los mam li khwv them los xyov yog ua li cas. Ces kwv tij niam txiv ib plab yug Ntxoov Kuam lawv cov kwv tij kiag ntawd los yeej tib co txom txom nyem ib yam xwb. Ces tus hlob Zam Teev no mas yog kwv tij uas yog tij tub kwv tub xwb ntag, tab sis yeej tseem yog tib pab kwv tij ntawd xwb ntag. Ces muaj ib hnub uas niam Ntxoov Kuam thiaj li mus hais hlob Zam Teev, mus thov hlob Zam Teev thiab niam hlob Zam Teev nkawd hais tias Ntxoov Kuam tsis nyob lawm es peb cov niam tub txom txom nyem tawm kev nrho ces tuaj hais hlob thiab niam hlob neb tso, qiv neb ib qho nyiaj rau peb coj mus siv, es nyob nyob Ntxoov Kuam los no peb mam khwv them thiab, tsis tas li ntawd los yog tej nyuj tej twm tus twg ho zoo muag ho zoo tshem hnub twg es peb ho muag tau peb cov twm tus puav no los kuv mam li nqa tuaj ntxiv rau niam hlob neb. Ces tus niam ntxawm tuaj hais li ntawd, tuaj tham quaj tham quaj, yus tus kwv pais raug txim lawm los yeej pab hlub hlub yus tus niam ntxawm thiab cov niam tub kawg nkaus li. Ces hlob Zam Teev nkawd thiaj li txais tau ib qho nyiaj rau uas ntxawm Ntxoov Kuam nkawd nqa los mus siv. Ces nkawd coj los mus siv tag tom qab no tas lawm los yeej tsis paub khwv qhov twg los li. Ces rov qab tuaj qi dua, rov qab tuaj qiv ntawm hlob Zam Teev nkawd dua. Ces hlob Zam Teev nkawd mas nkawd kuj muaj muaj chaw khwv tej twm tej los coob coob tu cov phaw twm nyob rau hauv nkuaj. Es ua nkuaj kaw cov phaw twm ces koj muag ib tug phaw twm no ces twb tau thaj tsam li ntawm uas peb plaub caug lab lawm. Ces tuaj qiv ces ib npag ib ob lab ob peb lab xwb ces qiv rau, kuj tsis yog muab pub dawb qiv, nyob nyob lwm hnub lawv ho muag nyuj muag twm no los niam ntxawm lawv mam li nqa tuaj them xwb. Ces hlob Zam Teev thiaj li qiv nyiaj rau. Ces nyob los tom qab no uas niam Ntxoov Kuam lawv kuj kaw tus puav twm thiab, ces lawv kuj muag muag twm kuj siv lab siv zaum puav thiab. Tiam sis ua lub neej es tsis muaj tus txiv tsev no ces ua dab tsi los luag yeej saib tsis tshua tau, ua dab tsi los yeej ua raws tsis cuag luag qab, rau qhov hais tias yus tsis muaj tus ntaus thawj hlo thiab tsis muaj tus qhov hnyav los tsis muaj tus ua. Ces yam hnyav zog lawm ces ua tsis laib, qhov ua tsis laib ntawd ces yog qhov piam, yog qhov puav lawm ntag. Ces nyob los tom qab no tus uas niam Ntxoov Kuam no, lawv rov tsis muaj nyiaj siv, muaj nyiaj siv tag lawm rov tsis muaj nyiaj siv ces rov qab tuaj txais hlob Zam Teev dua. Mas zaum no hlob Zam Teev, tus niam hlob Zam Teev no kuj tsis nyob lawm, tshuav hlob Zam Teev nyob rau hauv tsev lawm xwb. Ces hlob Zam Teev txawm hais rau niam Ntxoov Kuam hais tias, Ub, niam ntxawm, koj twb tuaj nqa ob zaug no lawm es wb twb muab rau koj lawm, ces koj ho mus kwv tij los kuj tshuav ob peb tug thiab es koj ho mus qiv lwm tus, es cov neb uas qiv mus los neb kuj tsis tau ntxiv tuaj thiab ces kuj yog ntau lawm. Ces nyob nyob tsam ib me chim ces uas kwv Ntxoov Kuam los, kwv Ntxoov Kuam ho tsis kam nrog koj them ces tsam ib pliag ho nyuab neb. Ces kwv tij los kuj tshuav ob peb tug thiab es koj ho mus qiv rau lwm tus seb, es koj ib leeg nqa ib qho, nyob nyob lwm hnub neb ho them tsis tau, es ho them tau npaum li cas los them npaum li ntawd xwb, tsam koj nqa wb xwb ces ntau lawm. Ces tsam lwm hnub neb ho them tsis tas los wb ho uas yuav yuav thiab ces ntshe ua ib qho kev nyuaj, ib qho kev tu siab, ib qho kev dub muag rau peb sawv daws. Ces tus niam Ntxoov Kuam kuj quaj quaj hais tias, Hlob, twb tsis muaj leej twg, muaj uas neb xwb thiaj li yog tus ib nyuag muaj zog es kuv thiaj li tuaj qiv neb, zaum twg los thiaj li tuaj nqa ntawm neb. Yog cov kwv tij sawv daws tus twg los tus muaj ib yam li neb ces tej zaum kuv twb mus nqa lwm tus lawm thiab. Ces niam Ntxoov Kuam quaj quaj tas kev nrho rau hlob Zam Teev lauj. Thaum no tus hlob Zam Teev no los ntshe thiaj khwv tau lub tswv yim phem. Es niam Ntxoov Kuam los kuj yog ib tug neeg uas nyuam qhuav plaub tug me nyuam xwb ces hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm lub xyoo, 35, 36 lub xyoo ntawd xwb. Ces yeej tseem zoo nkauj thiab tib tug rog ntheem uas tib tug zoo nkauj ces ntshe muaj siab rau tus niam ntxawm thiab los ua cas, yus tus kwv tsis nyob lawm ces tseem muaj siab rau tus niam ntxawm thiab los ua cas. Mas zaum no ces niam hlob Zam Teev kuj tsis nyob lawm. Ces Zam Teev kuj hais rau niam ntxawm Ntxoov Kuam hais tias, Niam ntxawm, kuv hais li no tej zaum koj yuav uas tu siab rau kuv, tiam sis tam sim no tshuav wb ob leeg lawm xwb. Kuv hais rau koj, koj los txhob xav li cas thiab, yog hais tias kwv Ntxoov Kuam los kuj tsis nyob lawm. Yog hais tias koj kam rau kuv no ces kuv yuav muab nyiaj rau koj txhua txhua uas hlis, los yog hais tias thaum twg koj nyiaj tas lawm koj tuaj nqa ces kuv cia li muab rau koj xwb. Thiab cov tas los no los kuv yeej tsis xam nuj xam nqis rau koj them li lawm. Es nej nyiaj tas thaum twg ces tuaj kuv muab rau koj coj mus siv, nyiaj tas thaum twg ces koj tuaj es kuv muab rau koj nqa coj mus siv xwb. Tiam sis koj yuav tsum kam rau kuv ces kuv muab, ho yog hais tias koj tsis kam ces tej zaum zaum no kuv tsis muab lawm na. Ces ua rau niam ntxawm Ntxoov Kuam ntawd hnov dheev tus hlob Zam Teev cov lus ces ua rau nws kua muag tu nrho lawm thiab. Ces nws txawm sawv tsees los mus tsev lawm ntag no, nws txawm tsis tham hlo lawm ntag. Ces nws los txog tom tsev los quaj quaj xwb tsis paub muaj nyiaj qhov twg hlo li, ces twb tau ob hnub tom qab lawm no na. Tau ob hnub los tom qab no ces niam hlob Zam Teev tsis nyob lawm, pom niam hlob Zam Teev tuaj mus teb lawm. Ho hlob Zam Teev mas kaw ob peb tug phaw twm thiab ces nws yeej nyob hauv tsev niaj hnub txiav zaub nram qab tsib taug los tsuav pub twm xwb. Ces niam Ntxoov Kuam thiaj li rov qab mus hais rau, mus teb rau hlob Zam Teev hais tias, txom nyem dhau lawm ces tsis muaj nyiaj siv ces ua li ntawd los ua. Yog koj ua hlob hais li ntawd los kuv mam cia rau koj. Thaum no ces hlob Zam Teev cia li sawv tsees los mus qawm lias niam Zoov Kuam, cab loo niam Zoov Kuam nkag rau hauv nkawd txaj. Ces muab niam Zoov Kuam deev tag lauj, ces hlob Zam Teev mam li coj niam Zoov Kuam rov qab los zaum nraum no. Ces mam li mus thau nyiaj los rau niam Zoov Kuam. Ces nws tau deev niam Zoov Kuam lawm ces cov nyiaj uas yav tas los txais ntawd ces nws yeej tsis xam nuj xam nqis li lawm. Ces thaum no hlob Zam Teev thiab niam Zoov Kuam nkawd tau sib deev li ntawd lawm lauj. Ces thaum twg hlob Zam Teev xav deev ces hlob Zam Teev cia li tuaj tom tsev xwb. Tuaj hmo ntuj tej thaum tuaj nruab hnub los tuaj tuaj kom neeg tsis pom xwb. Ces tuaj rau tom niam ntxawm Zoov Kuam lawv tsev ces cia li tuaj deev ntxawm Ntxoov Kuam. Ces nkawd ob tug no ces cia li sib deev ua ntu zus los li lawm no na. Ces thaum twg niam Zoov Kuam cov nyiaj tas, ces hais tias kuv nyiaj tag lawm, koj muab ib qho nyiaj rau kuv siv no ces hlob Zam Teev yeej cia li cev nyiaj rau zoo li yus cev rau yus tej me nyuam, es zoo li yus cev rau yus tej poj niam tej muaj nyiaj rau siv lawm xwb. Ces Ntxawm Ntxoov Kuam kuj yeej yog hais tias tau nyiaj siv tsis so li lawm thiab. Ces Ntxawm Ntxoov Kuam thiaj li yuav khaub ncaws tshiab tej los hnav, yuav qhaub peeb tej los tham, tshuaj pleev plhu tej los pleev plhu, kom ua hlob Zam Teev nyiam thiab kom hlob Zam Teev hais tias zoo nkauj thiab. Ces tus niam Ntxawm Ntxoov Kuam no txawm pib hnav khaub ncaws tshiab khiv, txawm pib ua hluas nkauj, tham plhu tej no, tham tshuaj tej no thiab. Ces kuj ua rau Ntxoov Kuam lawv cov kwv tij ntawd kuj yog hais tias lawv xoom xaim hais tias ua cas tau ntu no niam tij Ntxoov Kuam yuav mus hawj thiab yuav mus pleev qhaub peeb, es thiab yuav hnav khaub ncaws tshiab khiv li ntawd lawm xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag ces niam Ntxoov Kuam thiab hlob Zam Teev nkawd twb sib deev los tau ib lub tog xyoo no, es tsis hais nyob rau tom hlob Zam Teev lawv tsev, tsis hais nyob rau tom niam Ntxoov Kuam lawv tsev, es tsis hais nyob rau uas hauv tej vaj tej tsev, los yog hais tias tom tej teb, yog thaum twg niam hlob los yog niam Ntxoov Kuam ntawd ev kiag lub me kawm es tuaj mus teb ib leeg lawm xwb ces yeej tsis coj ib tug me nyuam hlo. Tib pliag zoj xwb ces hlob Zam Teev pub twm tsuag tsuag tag nrho xwb. Ces hlob Zam Teev txawm siv lawv qab tuaj mus. Ces hlob Ntxoov Kuam hlob Zam Teev lawv qab tuaj mus ces nkawd ob tug cia li mus sib daj sib deev puag tim tej teb lawm xwb. Ces thaum no lauj, uas lawv tus txiv hlob uas yog Txwj Kawm, mas lawv tus txiv hlob Txwj Kawm nyob rau hauv lub zos huv yog ib tug coj noj coj ua, yog ib tug uas paub tab hnov xais. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau kwv rau tij hais tias kuv ntsia mas zoo nkaus li uas Ntxawm Ntxoov Kuam txawv lawm mas peb yuav tau sib cog soj sib cog uas saib seb Ntxawm Ntxoov Kuam coj li cas rau li cas. Ces nyob rau xyoo ntawd ces tab tom yog xyoo uas Ntxoov Kuam tawm los thiab no na. Ces twb mus txwm tau peb lub xyoos lawm Ntxoov Kuam twb tawm los thiab. Ces thaum no Ntxoov Kuam los kuj tawm los thiab cov kwv tij los kuj soj kawg nkaus li tiam sis kuj soj tsis tau thiab. Ces Ntxoov Kuam tawm los lauj, tawm los los lawv yeej rov los nyob ib yam li qub thiab xwb. Thaum no Ntxoov Kuam tawm los ces lawv hais rau Ntxoov Kuam, cov kwv tij lawv hais rau Ntxoov Kuam hais tias Ntxoov Kuam poj niam txawv lawm na. Ces kom Ntxoov Kuam tawm los los kom Ntxoov Kuam tsis txhob los nyob rau hauv zos hauv. Ces Ntxoov Kuam kuj hais tias ub, mus ntev lawm thiab poj niam mas kuj tsis luaj twg. Lawv kuj qhia Ntxoov Kuam hais tias Ntxoov Kuam poj niam mas tej zaum deev hluas nraug lawm, tej zaum mas ntshe deev uas Zam Teev lawm. Ces seb Ntxoov Kuam puas los rau hauv zos. Ntxoov Kuam kuj hais tias Ntxoov Kuam los tsis tsim txiaj thiab mus raug txim raug thuv lawm. Ces puas chawj los Ntxoov Kuam nco Ntxoov Kuam cov me nyuam dhau lawm ces cia Ntxoov Kuam los. Ces Ntxoov Kuam txawm tawm los lauj. Ntxoov Kuam txawm tawm los nrog poj niam me nyuam nyob los poj niam kuj yeej uas tsis coj txawv npaum li cas thiab. Tiam sis Zam Teev thiab uas niam Ntxoov Kuam nkawd ces txawm Ntxoov Kuam los los nkawd yeej sib deev tas zaj tas zog. Es tsaus ntuj zus ntawd lawv yuav mus nce chaw pw los niam Ntxoov Kuam yeej hais tias niam Ntxoov Kuam mus plob sab mus tawm rooj tso. Ces Ntxoov Kuam lawv twb los mus pw, niam Ntxoov Kuam mam mus tawm rooj txhua txhua hmo ces Zam Teev yeej tuaj txhua txhua hmo. Ces Zam Teev thiab niam Ntxoov Kuam nkawd yeej sib deev txhua txhua hmo li na. Ces ua tom qab no ces niam Ntxoov Kuam tuaj mus teb los ib nyuag pliag ces lawv yeej pom Zam Teev tuaj mus lawm. Ces cov kwv tij los thiaj li hais rau Ntxoov Kuam hais tias, poj niam deev hluas nraug tiag tiag ntag na. Koj tus poj niam no deev Zam Teev tiag tiag li lawm ntag. Yog li ntawd, peb yuav soj ntes kom tau. Thaum no ces Ntxoov Kuam nyuam qhuav los thiab tiam sis Ntxoov Kuam kuj ntseeg cov kwv tij hais thiab, ces Ntxoov Kuam txawm soj no na. Mas nyob rau xyoo 2001 ntawd no ces nyob rau hauv peb lub zos no ces twb muaj cov nyuag uas twb muaj cov xov tooj los yog muaj cov ntawd lawm, ces twb sib hu xov tooj tau lawm no na. Ces thaum no Ntxoov Kuam tus poj niam tag kis ntawd ces Ntxoov Kuam tus poj niam txawm hais tias Ntxoov Kuam tus poj niam yuav tuaj mus de zaub npuas rau nram teb ib nyuag pliag. Ces Ntxoov Kuam hais tias yog Ntxoov Kuam poj niam mus de zaub npuas ces Ntxoov Kuam yuav mus xyuas twm pem teb. Ces noj tshais tag cov me nyuam mus kawm ntawv zom zaws, ces Ntxoov Kuam poj niam txawm tuaj mus rau nram qab zog hla ntawd tuaj mus rau pob nram teb tuaj mus de zaub npuas lawm. Ces Ntxoov Kuam txawm npaj tso yuav mus xyuas twm no tab sis mas poj niam lawm ces Ntxoov Kuam txawm rov nyob. Ces thaum no lauj, Ntxoov Kuam thiaj li nyob tos poj niam mus ib nyuag pliag ces soj seb puas zoo li kwv tij hais. Ua cas soj ib nyuag pliag zoj no pom Zam Teev pub twm tas ces Zam Teev txawm lawv qab poj niam qab ntawd uas pob nram teb lawm tiag. Thaum no ces Ntxoov Kuam thiaj li hais tsuag tsuag cov kwv tij ces cov kwv tij lawv mas coob na, thaj tsam li 10 tawm leej ces tias paib, tej zaum ob niag tsov tom ntawd yeej mus sib deev nram teb lawm xwb ntag, kav tsij peb lawv qab mus. Ces thaum no ces Ntxoov Kuam hais tsuag tsuag cov kwv tij no ces tus hnav ris hnav tsho ntev los tseem hnav, tus uas sia riam los tseem sia, tus nqa phom los kuj yeej tseem nqa. Ces Ntxoov Kuam txawm hais rau lawv hais tias, nej kav tsij npaj lawv qab tuaj na, tso kuv mam ua ntej mus soj no na. Ces Ntxoov Kuam txawm ua loo ntej ces cov kwv tij lawv sawv daws ces hnav khaub ncaws hnav tsho npaj tso mam lawv qab mus, twb tsis hais tias sawv daws mam mus ua ke xwb ho. Ces Ntxoov Kuam hais tias, nej npaj tsuag tsuag tso nej lawv qab tuaj, kuv ua ntej mus seb ob niag mus nyob qhov twg. Ces Ntxoov Kuam mam mus lauj, mus txog rau nram teb de zaub npuas xam qhov twg los qhov tsis pom. Ces Ntxoov Kuam ntsia zoj rau tim ntug teb muaj ib tsob nyuag tauj do rawv ces ob niag tseem sib deev tab tom rau siab ntso sib ua tim qab tauj. Ces Ntxoov Kuam muab loo xov tooj mas xov tooj ntawd ces lub caij nyoog ntawd txawm yog cov niag xov tooj hu xwb tsis yog cov niag xov tooj thaij duab. Ces Ntxoov Kuam txawm muab lub xov tooj hu kiag los rau Ntxoov Kuam lawv tus hlob uas yog hlob Txwj Kawm tom zos tom no, nej puas tau tuaj no ces peb tuaj twb yuav txog lawm ntag. Ces Ntxoov Kuam txawm tias kuv pom nkawd lawm na, nkawd tab tom sib deev tod ntag, kuv pom nkawd lawm, es nej tuaj na. Ces Ntxoov Kuam txawm tsis tias nres tos lawv ho txawm hais, ces txawm tham rawv tuav rawv lub xov tooj tab sis ke mus ke tham. Ces niam Ntxoov Kuam thiab Zam Teev nkawd pom lauj, niam Ntxoov Kuam thiab Zam Teev nkawd txawm pom. Ces Ntxoov Kuam txawm hais rau nkawd tias neb tsis txhob khiav na, kuv twb pom neb tas lawm, neb tsis txhob khiav, muaj dab tsi los peb mam li sib tham xwb, neb tsis txhob khiav. Thaum no ces Ntxoov Kuam hais li ntawd ces hlob Zam Teev thiab niam Ntxoov Kuam nkawd ces sawv tsees ob tug ntsej muag tuag tag li. Ces nws tuav rawv lub xov tooj ntawm tes ces nws hais li ntawd los lawv cov tom zos yeej hnov tib si na. Thaum no Ntxoov Kuam thiaj li hais rau hais tias neb txhob khiav na, muaj dab tsi los peb ua zoo sib tham, txawm tias neb ua li no lawm los kuv yeej tsis xav li cas. Ces nws nqa rawv lub xov tooj, ces Zam Teev nkawd txawm tsis paub txog hais tias ntshe nws nrog cov tom no tham ces nkawd txawm nrog Ntxoov Kuam sib cav ob peb los los cov tom zos tom no yeej paub tib si na, rau qhov yeej tuav rawv lub xov tooj tsis tau tua. Ces nkawd xav hais tias Ntxoov Kuam tuaj ib leeg xwb. Ces thaum no Zam Teev xav zoj tias ab, yus yog ib tug neeg muaj koob nrov npe, yog ib tug neeg paub tab hnov xais muaj nyiaj muaj txiaj nyob rau hauv zos hauv no. Es yog Ntxoov Kuam mus qhia kwv tij hais tias yus deev niam ntxawm no ntshe yus yuav puas koob puas npe thiab xyov yus yuav muab yus lub ntsej muag mus tso qhov twg. Ces thaum ntawd Ntxoov Kuam tuaj txog ntua nkawd ntawd ces lawv sib cav ob peb los ntag. Ces Ntxoov Kuam txawm cem Ntxoov Kuam poj niam ob peb los tias tsov tom niag maum dev, niag tsis tsim txiaj xyob txhiaj. Es yus tus txiv kuv twb tsis tau tuag es cas koj tseem siv mus deev hlob. Ces ob peb los li ntawd ces Zam Teev xav zoj hais tias ntshe yog cia Ntxoov Kuam nyob es Ntxoov Kuam mus qhia neeg ces ntshe yuav puas koob puas npe. Ces Zam Teev thiaj li mos ntho Ntxoov Kuam muab Ntxoov Kuam ntaus. Ces Ntxoov Kuam thiab Zam Teev nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus. Ces thaum no niam Ntxoov Kuam thiab Zam Teev nkawd txawm sib ntaus, uas Ntxoov Kuam thiab Zam Teev nkawd txawm sib ntaus. Sib ntaus sib mos ces sib ntaus koj vau hlo kuv sawv tsees, kuv vau hlo koj sawv tsees, koj tuaj hauv ib pliag kuv tuaj saud ib pliag. Thaum no Zam Teev mas Zam Teev mas yog niag yuag siab ntshua, ces Zam Teev txawm muab Ntxoov Kuam ntaus lawm. Ces Ntxoov Kuam txawm cia li thiab Zam Teev nkawd txawm cia li sib ntaus sib ntaus. Ces Zam Teev txawm cia li xuas ib tug qws ntaus tib teb Ntxoov Kuam lub xwb qwb ces Ntxoov Kuam cia li ntog nreem, ces cia li loos ob peb teg ces Ntxoov Kuam cia li tuag tib pob ntawd. Thaum no ces niam Zam Teev los quaj los khawm nws tus txiv lauj. Nws los quaj los khawm nws tus txiv hais tias ua cas hlob Zam Teev yuav muab nws tus txiv tua lawm thiab. Thaum no ces kwv tij twb dhia nplawg ntia tuaj txog ntua ntawd ces hlob Zam Teev los kuj khiav tsis dim thiab. Kwv tij sawv daws cia li muab hlob Zam Teev zuag zog ntes khi kiag tau. Mam li mus xyuas ces Ntxoov Kuam twb tuag Ntxoov Kuam lawm. Cov kwv tij lawv mam li tu cem li cas los muaj, tu yuav cem npaum ub npaum no los muaj. Kwv tij sawv daws mam li ib co kwv Ntxoov Kuam ho ib co coj Zam Teev los mus. Ces mam muab Zam Teev coj los mus uas cob rau tub ceev xwm. Thaum no ces lawv mam li coj Ntxoov Kuam coj los ua dab ua qhua. Ces lawv mam li tham ces tub ceev xwm lawv mam li tuaj nug, ces hais tias qhov uas yog tus kwv tuag ntawd vim yog tus niam ntxawm deev hluas nraug, es pas ntes tau es niam ntxawm thiab niam ntxawm tus hluas nraug los yog tus hlob Zam Teev ntawd nkawd ob leeg koom tes muab tus kwv tua. Thaum no ces Nyab Laj cia li zuag zog uas Zam Teev thiab uas yog niam Ntxoov Kuam nkawd coj mus kaw. Ces cov kwv tij sawv daws mam li coj Ntxoov Kuam lub cev coj los mus ua dab ua qhua. Tau thaj tsam li tsib rau hnub ces mam li muab Ntxoov Kuam coj mus sam sab lawm. Ho nyob li ntawm Zam Teev thiab niam Ntxoov Kuam nkawd ces Nyab Laj yeej tsis tau txiav txim, yeej tsis tau qhia tuaj li hais tias yuav kaw ntev npaum li cas, es yuav kaw pes tsawg xyoo los yog yuav kaw kom tas lub neej txoj sia los yog ua li cas rau li cas, ces yeej tsis tau qhia tuaj li. Yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom mloog ib tsoom saib txhua leej txhua tus, hais txog tus tij laug Nom Yias txoj xwm txheem dab neeg uas deev kwv poj niam thiab tua kwv pov tseg, kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es peb ua neeg nyob ua kwv ua tij, yog tsis sib hlub thaum lub neej txom nyem es yuav sib hlub lub caij twg? Twb ntshaw ntshaw kom kwv tij coob es thaum txom nyem thiab thaum muaj ib siab ob qig, thaum muaj ib qho hnyav es sawv daws thiaj li pab tau. Es yog hais tias koj pab kuv los koj tseem xav kom tau kuv ib yam, kuv pab koj los kuv tseem xav kom tau koj ib pob, ces tsis sib pab los kuj yeej tsis ua li cas. Es yeem mus ua phooj ua ywg rau tej mab tej sua, es yog ua kwv ua tij nyob es yuav tuaj nqa koj ib qho nyiaj los koj tseem yuav kom muab rau koj nrog koj pw tso, es koj mam li muab nyiaj rau zoo nkaus ib yam li hlob Zam Teev no ces peb cov kwv tij los yog hais tias leej twg coj li no, ces tej zaum yuav yog ib tug uas yuam kev zoo nkaus ib yam li hlob Zam Teev no lawm thiab na. Yog li ntawd nyob rau txoj xwm txheej no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau uas tus tij laug Nom Yias uas koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo xa xwm txheej dab neeg tuaj rau kuv tham ua ntu zus. Es vam thiab cia siab hais tias nyob rau tom ntej no kuv tseem yuav tau txais xwm txheej dab neeg tuaj ntawm koj txuas ntxiv thiab. Yog li ntawd thaum kawg no los thov foom ib lo lus zoo rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Es ua tsaug rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom mloog ib tsoom saib thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem pab soj qab thiab pab caum kuv txhawb nqa kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es thaum kawg no los thov foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam li rov qab sib ntsib rau lwm zaj dua. Sawv daws.